Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana maũndũ ala maendeee vaa nthĩ ya Kenya nĩmaetete ũalyũku na kũalyũla ilĩko sya ene nthĩ kũmanya na kũeka kũsesengwa na malĩ yoo, na ĩngĩ kũmanya ũthasyo woo kũkwata maendeeo. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian Church kũya Tseikuru nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaweta kana kwĩyumya kwa amũika ma Gen Z kũkitĩa nthĩ ya Kenya mwaka wa 2024 nĩkw'o kũetete mawalyũku aa, yu ekũlya atongoi kũtongoesya na ngelekany'o na kwĩyumya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Osea Kĩmanzi nĩwe ũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Aineenea kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian Tseikuru kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaweta kana yu kumana na maũndũ ala methĩĩtwe maikũmbĩla nthĩ ĩĩ ya Kenya, nĩmaalyũlĩte Kenya kwa kũvingũa ilĩko sya ene nthĩ, kũmanya ũthasyo woo kũkwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ, kũatĩanĩa na katiba, o ta ũu kũlea kũsesengwa kwa ũlaisi. What is happening in the country is revolution. Mapinduzi, majira, vile pastor ameongea, majira yamepinduka, hewa imepinduka. Huwezi kamwe wewe kuamini kwamba utanunua kura ya mtu wa Kenya. Haiwezekani. Wakenya wameelewa kwamba kumbe ile pesa unawaonga nazo ni zao. Wameelewa hiyo. Wakenya wameelewa kumbe haki ya kupata maendeleo ni haki yako ya kikatiba. Wamejua hivyo. O wĩ o vo, Kalonzo aikathĩa kwĩyumya kwa amũika ma Gen Z kũkitĩa nthĩ ĩĩ ya Kenya, aiweta kana nĩmo maetete mawalyũku aa kwĩ ene nthĩ, ala ũkũweta ta mavingũĩte metho ma ene nthĩ aingĩ. Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mawili. Tokeo la kwanza, watoto wa Kenya hii, Gen Z, Mungu akawafunulia, akaweka nguvu ya kiroho na akili, wakasema, "Nyinyi mumeharibu nchi yetu." Wakachukua bendera ya Kenya, wakachukua chupa ya maji na simu. Na hiyo peke yake wakaleta sifa duniani kote, the Gen Z revolution. Ndio wakati moja Ruto akakasirika na akaenda kutafuta, akatafuta Raila. Lakini wale watoto, tukio hilo ndilo ambalo limezaa Ol Kalou. Hawa watoto ndio wamezaa. The same Spirit of God, the living God, is what has now descended on the people of Ol Kalou. It is revolution time. Kavindanĩ kau, Kalonzo aikũlya atongoi kũtongoesya kwa ngelekany'o, kũthũkũma ene nthĩ vate kwĩyenda, ainengane ngelekany'o ya ũtongoi wake na silikalĩ ya mũsumbĩ wa tene mũtũtia Mwai Kibaki, aiweta kana nĩmaetie maendeeo kwĩ ene nthĩ vate kwĩyendeesya. Kiongozi ni yule anafanya haki. Na nyinyi ambao mnataka uongozi, please learn by example. Do justice. Wewe jinyime kwanza, ndio uheshimike. Mimi nikiwa na Kibaki ndio tukajenga barabara ya kutoka Thika Nairobi, Thika Highway. Lakini Kibaki alikuwa hataki kitu kuitwa jina yake. Nilienda mimi siku moja na Ambassador Muthaura, Head of Public Service, tukauliza Kibaki, tukubali tuite hii barabara kutoka Nairobi, 'cause iko na eight lanes, tuite Kibaki Super Highway. Kibaki akaniangalia, akaniuliza, "Vice President, huko hiyo maana hii barabara inaenda, hakuna jina?" Nĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian Tseikuru kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi.